Yayizwa lendithi, yayizwa lendithi, yayizwa lendithi. Angizwa ngomsindo kanti umthimba umshini uyiphekele ekhishi bese ayiphakele emagrawundini usana uyabahlanyisa emageyidi. Ngizwa ngomsindo kanti umthimba umshini uyiphekele ekhishi bese ayiphakele emagrawundini usana uyabahlanyisa emageyidi. Angizwa ngomsindo kanti umthimba umshini uyiphekele ekhishi bese ayiphakele emagrawundini usana uyabahlanyisa emageyidi. Ngizwa ngomsindo kanti umthimba umshini uyiphekele ekhishi bese ayiphakele emagrawundini usana uyabahlanyisa emageyidi. Number 18 wages heli umshini umshishu uzwani. Number 18 wages heli umshini umshishu uzwani. Wena boss.